Hi Akashvani Kohima, kang 2023, hanabung bicho mayang, kuding ya nyang yang, bikya, retsi manga, reza yaraba manga chide, ihsa Sangtam müthapche dikire, yusi chara atsala analara, akudi tungte yusi. Chief Minister Neiphiu Rio nang, Union Ministers shiracho, atungte azikeh nguchi nengdang thaptacho. Hiba cho thangi tinang, Nagaland tsü Intensified Mission Indradhanush, IMI manga point ating thapche dikeh khenung rungnam nü lile. Ko Nagaland Police nang yusi sopo singdang tilang, recruitment nengdang yusi choro choba tsü arahkheh eba tsitsa chocho, yusi apüm atsiatsa. Chief Minister Neiphiu Rio nang, Union Minister of Culture, Tourism and DoNER Kishan Reddy khyang asi Delhi la shiracho. Twitter la changdanü lide Chief Minister nü hiba yulümta tsü amii liba thsacho eba changdacho. Rio nü yulümta lang Nagaland la azikeh nguchiti hütsüyola Prime Minister yo Development Initiative for North East Region PM DevINE chah chingkeh azikeh nguchiti nengdang thaptacho lile. Rio nü Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari yola yulümta khyücho ko yangliza la National Highway Projects külüp yaba nengdang sü thaptacho. Müdozang tweet la Rio nang Gadkari yola atungte azikeh nguchiti nengdang sü thaptacho eba müthehsohcho. Nagaland tsü hiba cho thangi tinü Intensified Mission Indradhanush, IMI manga point ating thapche checho khenung apüm rungnam nü lile. IMI manga point ating yo tungte nü thingkeh tsü akhungarü chonu asi lanü kang manga khüta la lirü khyang vaccines mükhyücho eba lirü khyang yangrü lang papa lanü tsipunü akhümcho nengdang vaccination chanung nü thingkeh la nguchicho lile. Hütsü chah lakeh hiba nohlüm kyo nguchiba ko azarü kang manga apoki lirüti measles ko rubella atsa changsohnung ko measles ko rubella atsa nengdang moi dose anyüh chanung lümchung la nguchinü ro yale. IMI manga point ating poki immunization yo akhudiba round tsü hanabung bicho thangi lanü thüre anyüh nyümong khenung, anyüba phase tsü mungmung cho thüre kheh lanü thüre thüro khenung ko asangba first phase tsü sadi sümsüm cho taku lanü thüre müyang nyümong tilang khenung lile. Hiba immunization drive la trio nü liba afü müting liba atati arüh tsükutu nyirüba keh azarü cho asi lanü kang anyüh khüta la lirü arüh hajar khüdu tsükutu thanyangba taku, azarü kang anyüh lanü manga la lirü arüh tsüthanyüh rorüba asang hiba immunization drive poki neng trio nü lile. District thüre anyüh la session kheba müdüm tsanyüba taku aneng müdüm aneng nang Dimapur, Kiphire, Kohima, Longleng, Mokokchung, Mon, Noklak, Peren, Phek, Tuensang, Wokha ko Zunheboto la khenung lile. Vaccination pekha ayung UIP vaccination apüm session müdüm tilang Universal Immunization thapche program poki amükang nü khyüchonung konung. Hütsü chah lakeh beneficiaries yo neng trio apüm tsü digital platform aneng nang UWIN portal lanü trio nung konung ko hütsüde aro beneficiary müipinü portal la Aadhaar card ko arüh turü yo ko kukhi la azikang yo phone number zehnang verification thsanung lile. Nagaland Police nü yusi sopo singdang tilang Police Department la recruitment nengdang yusi choro choba tsü arahkheh eba müthehsohcho. Amüthehsohba la SP, State Crime Record Bureau and PRO, Police Headquarter nü müthehsohcho aiching suro nyitsarüti te hiba advertisement tsü arahkheh eba tsitsa chocho. Müdoza PRO nü suro nyitsarüti te recruitment khenung thsa khanglang ko recruitment ti yusi ti tsü atsi atsa nengdang official Facebook page lanang müthehsohnung eba tsitsa chocho. Deputy Commissioner Kohima Shanavas C nü Inner Line Permits, ILPs Regulation ko Issuing Enforcing yuzeng pirüti te District Administration yo akiza müdüm pohki Bengal Eastern Frontier Regulation 1973 aichi hükümnü nguchi wünung yocho. DC nang hiba yuzeng la nguchi yangthsa mahkhang atuka lang zehnü nguchirü tsü yuzeng khu mükhyüchochehnung eba yocho. Hiba khiyu chah-i Village Councils ko Wards apümnü hiba yuzeng athonguba la ILP chaba chah-i chingki nguchiti la yuzeng thongucho aichila ratanang nguchi wünung athonguba jücho. Hi Akashvani Kohima ku mütozah nührü yang yusi jüre. Nührünang hiba yusi tsü News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel lanü sü nyinung konung. Yanglihlang Intensified Mission Indradhanush IMI 5 point ating chehchonung rungnüm liba bekhu State Media Sensitization Workshop tsü Health and Family Welfare Department Nagaland nang USAID Support Momentum Routine Immunization Transformation and Equity Projects yola chingkehnü ata Kohima la khyücho. Thapcheh la media khioti, health officials ko community stakeholders tinü ro zehcho. Nohlüm khyürü michah yuchonü lide State Immunization Officer, SIO, Dr. Imkong Timsü nang vaccination khyünung adongde nengdang nyichehsohnung la yusi himalarünang nguchinung tase amüla lileba yocho. Adrongbanü tro ring lümba ko arahkheh yusi khyanglang routine immunization mükhyüre hütsüeko vaccine khyünung toto nyenye mütsabang anyicheh jünung tsü ihsa apüm yo anguchi lile ko hiba nguchila müyurünang yudsinung tsü ko lunglangnung tsü yusi chijünung tsütale ko akhümcho khyanglang vaccine khyüchosohnung media nang nohlüm atungte kyo nguchinung lileba changtacho. Dr. Imkong Timsünü tochungnang müdüm apüm la head count nyitsarü khi thingnung lile hiko arüh yo lümchung chichehnung ko vaccination jünung nütingke lümchung liba chichehnung hütsüde aro vaccine chala jüba lasang arüh nütingke roh-i chinung konung eba müdhesohcho. Dual test screening facility tsü Noklak District Hospital la ata khangthu jücho. Dual test screening tsü nyitsarü afü la HIV AIDS atsa münanü lirü rangchehnung ko hiri apüm la counseling ko blood test thsanung lile. Joint Director STI and DAPCU NSSCS Dr. Longai nang Dual Test Screening Center atungte nengdang changtacho ko Dimapur khanglang Nagaland la Noklak la center tsü anyüuba khangthucho lileba müdhesohcho. State Council of Educational Research and Training, SCERT, Nagaland nü National Means cum Merit Scholarship Scheme, NMMS, examination 2024 khyünung nengdang trahkhichi tsiyonü yaleng. Hiba scholarship tsü tsahaküm schools la khirü akhizarü sürü class 7 la ST ko SC rü tsichang 7 ko general category rü tsichang 75 la ako ngurüti nengdang hiba scholarship jünung lile. Atodarü exam la pass thsarü khyang class 9 lanü 12 tashi arühnü khi wüde chonu müipi tsi 1000 jünung lile. Trahkhichi jüba yo achangka nyümong tsü hiba cho 31 thsanung ko atsa tsü tsü cholacho müya nyümong khyünung. Atodarüti khu application tsü SCERT yo website scert.nagaland.gov.in lanü download thsanung konung mahkhang palu yo District Education Officer yo office lanü trahkhichi khyünung konung. Trahkhichi la atsi atsa yusi trahyoba Kohima la State Nodal Officer khyang hanabung bicho 31 abokinü chijünung müdhesohcho. Yusi changkanung shilüm tungte yusi khüdebi thalire. Chief Minister Neiphiu Rio nü Union Ministers shirüchong atungte azikeh nguchi nengdang thaptacho. Hiba cho thünyetinü Nagaland tsü Intensified Mission Indradhanush, IMI, 5 point ating thapcheh dikeh khyünung rungnümnü lile. Ko Nagaland Police nü yusi sopoba singdangti la recruitment nengdang yusi choro jüba tsü arahkhehba tsitsa jücho. Chingyang nengdang yusi hilanü changkare adi nührünü jünirü tsüthrungse yangrünü longmikhi thsacho yuchinung.